Langsung deh lah. Cái của lạ đó. Nó được con của lạ để cái về đó. Rekam dulu ya. Rekam. Langsung. Kombinasi ini. Selain kombinasi, wih. Sudah rekam di kanan. Allahu Rabbi Rabbi ya Rabbi Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad panggulu kita hai sahabat lan saudara assalamualaikum ya ikhwani ai dengan kiasa naik kepada mandiri kulu nafsi naik saikatul mauti oi tiap nomor nyawa menanggung sakit jemati indahlah dapat dibanding lain ayelo lagi ni kiro hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari Nabi Asoma hari tarabi daripada matinya mangkola turun ang yang tangkas kayu-kayu wanang sampamukate di pusiang angin tarabangkate sawakatu itu dajjal lalape kamandayo insana bagage-gage kalamanya wala rareti dala dape main bomande oi la mulai parang badompa bumi na lebah binyo pijak maka jo Madinah nyo nang tidak Baitul Muqaddis 10 sawatu dajjal tadape lalu kasitu aduh sababnya mangko begitu malaikat mambe beribu-ribu itulah tanda kiamat berdiri alai mulai hilang gula mati tobat dan indah ditari mulai eloklah tobat di zaman bakini nah jangan menyasa kemudian hari baik itu hendaklah nyodi yo di dunia lanyo ini pahamlah Isa
Allah delai ikutlah desambungan dari kami aduh ayo dari kami elah madu lana sekarang anakku la ilallah Siapa meninggalkan lainnya tolak sasa.
panjang dari mulai pagi nala sampai petang. Nala sampai bola dipandang orang lah putih kapalo lare untola malang. Lai sana la kali tidak la babu ela de sambayang Nene itu nelasanya lai bodohnya orang nei sangkolanya tuo kababalia bujang. Sangkola dua kali dunia tak kembali. Lade hanya sekali nene mujula jumalala umpamo lade malai ruso jokijang masih oleh salatu tak ada peda diulang. Lai jona la kalau kanai dalada bare emanyandang la na tetapi. Lade ko indah lade apa katenggang jo tanggal nanapo Kababalia pula. lade pikiri bana lade lewai lade sudaro bulli lade cali Lagi ino jo bulan do. lade lasanga lade kuenyo manega agamo Agamo orang kafir dalai kau melanda bulan do demanya. nyambal lade nyo api lade pato barahalo akito lade Islam Sudah la tentu. eko indah sembayang ini mula wakatu la Islam apo Namonyo itu. jadi balamu manusia ragu sikap ia tak abe Islam tak tentu Adalah naraku dalai badan la taburu hati lama mangga sampai jadi abu. Delai pikiri bana sagal luna dun sana lahi do badi dunia barasul kalama barasul kasada be ambil jopera Suko dala ala doana. lasana lalo de padina banyak Sanalalo ala de padi banyak ababu esebahayang osa kali tidak. Andela itu lamela orang oi lain nana bingung bonga Lejo kalau la de nyomati la kanaraku la de ta campa. ala delai pikiri bana di mudun nan jumbang kabanya akan umat di masa sekarang kau janji La de babu la de sembayang. adi tahu adi muko di bulan kadatang Manalikan anak lai sana la balun gada. Oma nanti iyo lade minantu ondende la sabalune pulang Samintaro iyo la de bajanji nyawa iyo ko malaya. Allah datangku iyo la kanarako lane badan la kata panggang Alay api iyo la kamama kana sampai kito kamanya tiara. Ladi soal onde la pengajian sakian onde la kami rantang Lai sakian iyo la kamirantang la di muko iyo la de ngusida. Allah koran personil popo onde kini bakawan la jopat topang Leba itu iyo la de nyobana dan untuk orang tu boleh datang. bagi tulainya misal lana di malam lana sekarang Ala di malam la de nyokini ti bola di hampir siang. karano kita dicubo memang kanda lana sinanang Adnan leba iyo bakanda iyo di mukonyo sida. Ela nurang lainyo gaga tapi suku marando tagang Leba itu la de nyobana dia baliau le sampai di kapung pada. Denai mari la kadi bari baliau di muko sekarang. mari di bari lah di malam sekarang Tantu kai bidang hiburan kadi hara ala kato kato. karano lai buran ten yang juo di mudo mudo Oleh benyala sakali la di bagi kita bersama. ada nandang
kami lana badu. Kalau soal lagu malagu tentu itu para joguru. Adenam le jogo mengaji mungkin lai sakit dahulu. Dan kini bakaranca. Ladi mano laku tabuai ladenan anak lade ko jago. Adenan mano kata ube ladenan mama lade tasapo. Lajo lagu lainan lamulai sama solada ulunyo. Iya jola jola mola mo itu kolai kata su. Subhanallah Maha suci Allah. Alhamdulillah puji bagi Allah. Subhanallah Maha suci Allah. Alhamdulillah puji bagi Allah. Allahu Akbar Allah Maha besar. Allahu Akbar Allah Maha besar. Kepada Allah lah kita meminta, kepada Allah lah kita berdoa. Kepada Allah lah kita meminta, kepada Allah lah kita berdoa. La syarikalah, tiada sekutu bagi Allah. Subhanallah Maha suci Allah. Alhamdulillah puji bagi Allah. Subhanallah Maha suci Allah. Alhamdulillah puji bagi Allah. Allahu Akbar Allah Maha besar. Allahu Akbar Allah Maha besar. Kepada Allah lah kita meminta, kepada Allah lah kita berdoa. Kepada Allah lah kita meminta, kepada Allah lah kita berdoa. La syarikalah, tiada sekutu bagi Allah. Tiada sekutu bagi Allah. Lajo lagu la padang pasir la de bagi tu la de caronyo. Tapi sayang lande ambo tak ada pulau nan tasu. Dena kini bakaran jalanan di manu la ka elonyo. Tolong iyo diri iri dia ambo kamanundo sajo. Ade manimbang la de wakatu iyo kini la jam 3. Adenan mungkin lah denyo ampie iyo sampai lah ke jam 3. Nilai kini to kandakan Bagi nasire kan kita. atau bake la tu kasih ya la de nande kita la basamu. Adelai membaca kulimai yo nana sasudai ko. Ambaru buang hari lalarui ju nene lalarui nyo pagi sekarang ko di bari ju sapata jodoh. Sambil bakanda irama di buaya ju nene irama. Padang pasir mina iko namonyo. Ajopan pun surau iko namonyo nene kesukaan bana denan tuo ladangakan bana di kami badu. Bukan baraba mamakan padi. Nene baraba mamakan yosi kadudu. Baraba mamakan Yosi kadodo. Allah bukan dimakan Muhammad mati. Allah Muhammad kini yosa dadodo. Muhammad kini yosa Dodo. Allah masalah padi di dalam sawah. Lah dimakan pipi si bola bondo. Dimakan pipi Si
nikahku ala tarasul ya Selesai. Ada paper. Bentang itu.